J'ai faim, j'ai toujours faim. L'amour est là, me tire en avant sur la brèche et me souffle d'écrire. J'ai en moi mélangé l'enfant et le vieillard, le roman, l'écrivain, le conteur et l'histoire, le rêve, le rêveur. J'ai grandi comme un fou, m'accrochant à ces mots qui me suivent partout. Avant que de savoir marcher, je savais lire. J'ai faim, j'ai toujours faim de tout, et faim d'écrire. Comme Voltaire enfant, j'étais petit, chétif, curieux de tout, le teint grisâtre maladif et vieux déjà, braillant de ces longues répliques où les mots se cherchaient, sans trouver de logique. J'ai grandi séparé dans le cœur, dans la tête. Mon père, un homme un peu mistral, un peu tempête, avait pour moi l'amour qu'ont deux êtres ensemble, une force sans nom. Ma mère était moins tendre. J'ai cherché quelquefois réconfort à mes peines, elles étaient légion. Ma mère en bonne reine aimait que ses enfants, animaux et maris soient domptés, encadrés, ligotés, sans merci. Oh maman, les chagrins même de tes enfants, quoique tous désirés, portés parfaitement, te gênaient. Voilà peu, en relisant mes proses, j'ai perçu le chagrin, j'ai senti la nécrose, j'ai compris la raison des rancœurs, des stigmates. L'enfant, par 4 fois, avait écrit dictate. Si je cherche plus haut, messieurs de la police, si je vous réponds « cœur », tandis que vos mains fouillent au fond de mes erreurs, de mes imperfections, c'est que je me fous bien de vos structurations. Les ordres du passé, les ordres de ma mère sont du même acabit que vos dogmes, précaires, bardés de conventions. Un enfant trop mature est puni par ce don. Jugement, inculture, ferait bientôt raison des beautés qu'il façonne. Regardez-moi, messieurs, cet enfant vous questionne. Dites-moi le plaisir de se ranger, de plaire, de débattre de pied, d'incendier l'incendiaire. Dites-moi quel amour vous donne ces bouquins que vous lisez le soir, espérant qu'au matin vous trouverez les proies sur qui les pratiquer. Elles ont l'amour des mots. Pourquoi les provoquer? Écoutez-moi, requin, chamailleur de misère. C'est tordre, écarteler, écraser les barrières qu'il faut chanter, louer la cadence infidèle, tambouriner plus fort au château, aux chapelles où quelques chevaliers imbus ou quelques prêtres ont donné plus de coups au paraître qu'à l'être, ont, après des succès et trop de compliments, imposé des barreaux aux adeptes suivants. Ces chevaliers bouffons, ces prêtres parpaillots, ce sont les écrivains qui pensent que leurs mots ont valeur, ou de glaive, ou de commandement. Ils ont la force, et moi, le cœur impénitent. Vous aimez bien le mot, et le mot vous ignore. Vous le voudriez vieux, il se débat encore dans les langes si doux où l'homme le coucha. Eût-il le mot qu'un jour une beauté toucha? Osez, contemplez-le. Vos ambitions sont tristes, vos règles, vos sermons utilitatéristes empoignent l'homme libre et en font un forçat, moins qu'une trahison. Un assassinat. Songez que les enfants aiment les choses folles, où les discours carrés, où les vaines glorioles n'ont pas force de loi. Nous sommes différents. Vous êtes les gardiens. Je suis le firmament qu'observent au petit jour certaines âmes saoules, qui rêvent de chambardements, de bruits de foule, de rires chamarrés, d'odeurs appétissantes, de musique, de chants et d'étoiles filantes. Cessez, je vous en prie, vos litanies mortelles, amusez-vous, jouez, mélangez les voyelles, couchez la poésie sur votre partition, griffonnez, raturez, osez l'imprécation. Une muse a sonné cette nuit à ma porte. Ne me haïssez pas si votre fougue est morte. Je suis le garnement, vous êtes les pontifes, vous êtes professeurs, je suis un créatif. Si vos règles, c'est vrai, mènent la poésie d'Occident en Orient, de l'Europe à l'Asie, les chanteurs, les conteurs vous clament votre faute. Les règles sont un socle et la beauté plus haute. Ne vous contentez pas des haillons ou des fripes. Le cœur vole, messieurs, au-dessus des principes. Essayez de grandir. Voyez par l'œil de l'aigle. Le cœur vole, messieurs, au-dessus de vos règles. Il n'est pas d'absolu dans la littérature, et les claudications rendent les mots plus purs, plus proches du divin, plus humains, plus parfaits. Ils existent en mourant un peu de leurs excès. Notre siècle est mourant. Les discours y sont mornes, jonchés de médisants, de machines énormes et de règles, surtout.
vous en défendez d'autres. Gardez-les-vous. Cette prison n'est pas la nôtre. Écoutez-moi chanter, sans volonté de grâce, sans compter, sans vouloir chaque chose à sa place. Écoutez-moi chanter sans effort, sans calcul, sans pavaner, bercé par les mots, les virgules. Écoutez-moi chanter, ne pas me joindre au bruit. Toujours je suis vainqueur puisque je m'affranchis, et toutes ces beautés que Muse me fabrique ont bien plus de valeur que vos élans cyniques. Voilà la liberté, mon cœur, mon sang, ma sève. Vous avez oublié derrière vous vos rêves et tué sans remords, puisque les livres disent « Je suis un chien, messieurs, pissant sur votre église. »